Duma, Clancy's, Heroin. The Division, Allan. Sten. Lähme vabastame selle Washingtoni ära. Või õigemini, tegelikult ma isegi ei tea, mida me teeme. Lähme puhastame tänavaid. Ma arvan, et sellest piisab mul... Mm-hmm. Oota, kus ma saan leida need missioonid üle? See on main mission. Nii, see on level 18. Mis level meie oleme? Ma isegi ei mäleta. Meie oleme 16. Siis jääb ära. Never mind. Cancel. Suur cancel lihtsalt. Väga suur cancel. Siin on level 16 side mission. Ma arvan, et see on peaks olema okei meie jaoks. Lähme sinna. Siin on ka mingi asi. Me jõuame sinna järgmisena siis ühesõnaga. Mm-hmm. See on Division 2. See on Ubisofti selle kevadine suur teos. Järg aastal 2016-17 ilmunud The Divisionile. Ma päris täpselt ei mäleta, mis see õige kuupäev oli ja ausalt öelda, praegu ei ole mahti, et vaadata järgi, mis see korrektne aasta oli. 2016 ilmselt oli küll. Võibolla oli 2016. Igates ma tean, et see oli aasta esimene pool, aasta esimene veerand isegi ja siis ta tuli välja. Oli siis selline videomäng, kus ütleme nii, et Ameerikat laastas rahaviirus, ehk siis keegi oli musta reede ajal publikusse, suure rahva juurde väljastanud sellise väikse viiruse, mis tänu rahale edasi kandus. Ja kuna must reede on selline suur ostupüha, siis pole ka ime, et see hästi kiirelt levima hakkas, kõikidele mm-hmm. hakkas halb ja nii juhtuski, et oi, inimesed jäid haigeks, siin on meil väiksed... Võtame need ka juba maha siis. Keegi on meil siin natuke halvasti tundav. Opa, keegi tulistab. Siin on igal momentil varitseb siin keegi. Ja, igal momentil varitseb hädaoht. Division 2 leiab aset siis mingi, seal mingi peaks olema pool aastat peale, et Division 1 tegevusi, kus see nii-öelda rahaviirus on jõudnud igale poole maailmasse põhimõtteliselt. Eks siis Ameerika maailm. No jah, Ameerikas see, aga olgem ausalt, Ameerika ongi suur maailm lihtsalt. Eraldiseisel maailm. Kui esimeses osas oli lihtsalt Washington, tähendab vabandust, kui esimeses osas oli lihtsalt New York, siis nüüd on Washington. New Yorkis oli siis selline lumine keskkond. Vahepeal on suvi kätte jõudnud. Jah, meil on nüüd siin sellised suvised keskkonnad. Natukene rohkem sellist, kus ma ütlen, läbu äkki või? Mm-hmm. Siin need vennad on hästi kahtlaselt koos. Oota. See on kõige suksem ilmselgem spoonimisteema, mida me vist oleme näinud. Mm-hmm. Mul on mingi paar klippi sellest, kuidas nad kuskilt kanalisatsioonist ilmuvad ja kuskilt autost välja ilmuvad, aga seda, et nad kuskil seisavad lihtsalt neljakesti ühes grupis, see on nagu päris esmakordne. Esmakordne. Tavaliselt on kaks tükki. Okei, see ei ole vastane. Meeldan, et siin on see nüüd... Armas koer. Jaa. Üks asi, mida nad tegelikult oleks võinud siia mängu lisada, oleks see, et sul oleks ka loom. Jaa. Aga... Nii. Kas ma saan siit... Opa! Nii. Saamegi sisse siit. Lõpuks ometi. See on esimene kord vist, kus me täpselt teame, kus me minema peame. Tähendab, mina tean. Ma ei tea, kuidas kas sina tead, aga... Mina ei tea absoluutselt. Tuled siia kõrval tänavasse, ühesõnaga. Kus sa olid juba? Ei. Sinna. Okei. Kus? What? Nii. Ja. Ja siin oli üks uks. Tavaliselt on hea nii selline teema, et me ei päris täpselt ei tea, kuhu minema peame, sellepärast, et aegajalt see GPS, mis siin mängusiseselt on, juhatab meid natukene nii-öelda... Puu taha. Imelikesse kohtadesse, kuigi tegelikult peaks missioon nagu just kui aset leidma selles kohas, kus see GPS juhatab, aga tutkit tuleb minna kuskile nurga taha. Üldises mõttes ma ütleks, et Division 2 on pigem nauditav mäng, aegajalt siuke pisut frustreeriv, aga see on nagu tuleneb sellest, et osad vastased on tegelikult üllatavalt rasked.
Ja. Ja sellepärast, et nad on väga agressiivsed. Nad aegajalt, opa, näen, et nad... Ja nad on võrreldes esimese osaga nad ka targemaks tehtud. Ja, tegelikult. Seda kindlasti, jah. Et, mis tegelikult on hea, sest mulle esimese osa puhul nagu ei meeldinud see, et sul no, ongi nagu sellised üsna rumalad vaenlased. Tusi. Tule nüüd siia, poja! Opa! Ei jõudnud. See vend on ka elus seal jätkult. See korsalt teeb nii, salvestuse vähem, eriliseks ka see, et me mängime Steniga koos seda. Jaa, siukest asja naljalt ei juhtu. Muidugi, no, selles mõttes tegelikult, et meil on nii-öelda vanu, nüüdseks vanu praeguseks hetkeks vähemalt vanu GTA kolmapäeva osasid, kus inimesed mängivad mitmekesi koos, aga siin on nagu selline juhtum, kus me näeme nii-öelda mängupildis Allani tegemisi ja siis mina olen ka lihtsalt siin toetamas mind raskel teekonnal. Ja see, ma arvan, et see on väga oluline tegelikult. Oota, kas ma saan nüüd selle nii, põleraibe. No nii, küpse. Ja, no, pista pea välja. Oppa, lännu. Keegi peaks siin veel olema kuskil. Nägin, seal sa oled, poja. Ja tähendab, ma tahtsin öelda, et seal sa olid. Sest see on tunduvalt korrektsem nüüd. Kui ma tegelikult Division 1 mängisin üsna vähe, siis ma olen selles suhtes selle mängu puhul on hästi positiivselt üllatunud, et üldiselt Ubisofti mängud mulle absoluutselt ei meeldi. Aga see on nagu selline, mis on täitsa nauditav. Mulle pigem meeldis Division 1. Seal oli nagu sellised elemente, mis... ei ole nagu võibolla kõige paremini tehtud, aga, aga nagu Ubisofti mängud üldiselt, siis on need sellised, et mängid võibolla kõigest nagu aru ei saa, nii-öelda loo mõttes, eriti just Division 2 puhul või noh, Divisioni puhul üldse, et sellepärast, et siin nagu väga sellest koherentsed, no tegelikult okei, ta on koherentne lugu, aga ta ei ole nagu selline meeldejääv lugu, võibolla selles mõttes. Seda küll, jah. Aga üldiselt nagu Ubisofti mängud on sellised, et neil on sellised lihtsad konksud mängitavuse sisse ära peidetud, mis siin kinni hoiavad. Ja siin on täpselt samamoodi, et see tulistamine on piisavalt nauditav, see progressioon ja kõik muu on täpselt samamoodi, et nagu sul on nagu selline tunne, et noh, põhimõtteliselt nagu võiks ju edasi minna. Jah. Tähendab, tegelikult Division 1 mulle isenest meeldis, aga kuna ma pidin üksi seda mängima, siis üksi ta ei tundunud minu ajaks nagu nii nauditav, kui on seda koos mängida. Eks see muidugi sõltub ka, ma mäletan, et Division 1 oli mingi lõpus, oli mingi suur helikopter. Oleks peaga öelda helikopter. Helikopter. Ja ma ei tunne ühtegi helet vist. Aga helikopter oli ja siis... mäletan, sõbraga mängisime seda. Meeldan, et equip, yes please. Ja siis mängisime koos sõbraga seda ja siis me ikka tükka aega madistasime selle ühe helikopteriga. Sest see oli lõpuboss. Aga nagu see ei olnud väga lõbus. Ja noh, tegelikult eks siingi ole sellised momente, mis ei ole nagu väga lõbusad. Aga noh, olgem ausad, vahel tuleb lihtsalt leppida sellega. Kõik mängud ei peagi alati lihtsad. Kõik mängud ei peagi olema lihtsad ja lõbused, jah. Selles suhtes on... Lõbused nad võiks olla, aga... Lõbused võiks kindlasti olla. Aga mitte lihtsad. Selles mõttes jah, et lõbu ja lihtsus ei ole nagu sellised oma vahel 100%-selt seotud elementid, aga... Divisioni puhul vahel juhtub, et on kas üks või teine. Sest mõnikord, no vähemalt see, mida meie oleme siin kogenud nende tundide ja tundide jooksul ei ole olnud selline, et on mõlemad korraga. Oi, unustasin ära, et meil on ju siin paneme üks väike turre. Jah, sest nagu me ka oma viimastes podcastides oleme rääkinud, kui me oleme Divisionist rääkinud, siis ei ole just alati kõige meeldivamad kogemused meil olnud. Eriti nende bossidega. Oi, ma sain vist liiga palju. Jah, ma sain liiga palju kuuma. Kohe tulen. Ai, never mind. Sest nad said ära. Saime jagu. Saime jagu, jah.
see on okei. Nii. Seda mul ei ole vaja. Coolio. Kui keegi küsib, mis siin mängus toimub, siis absoluutselt pole õrna aimugi. Sellepärast, et siin... Mäletan, et kunagi alguses, kunagi hästi alguses oli mingi agent Kelso. Seda ma mäletan sellepärast, et me mängisime, vähemalt mina mängisin beetat kaks korda. Yeah. Kõigepealt suletud ja siis avatud beetat. Mm-hmm. No ja siis nagu täismängu ja kuna kõik oli täpselt samas kohas on ju, siis ei olnud nagu mingitki... vahet, et... Kulus mällu. Jah, et kus ja mida sa seda mängisid. Aga nüüd on selline situatsioon, et peale agent Kelso ma kedagi teist ei mäleta. Siin on mingid hüäänid, siin on mingid... True Sons vist oli see... True Sons. Grupp, kes on nii-öelda radikaliseerunud sõjaväeüksus, kes tahab Washingtoni päästa millegi eest. Ja siis täpselt kaurit kurja eest, jah. See on põhimõtteliselt see, et kui valitsus meid ei kaitse, siis kes kaitseb? Just. Tõmbaks paraleele muidugi kohaliku poliitilise maastikuga, aga ma arvan, et sellest piisab. Nii, op, keegi sai surma sellepärast, et ta pilles enda molotovi, haha, see on naljakas. Üldiselt jah, nõustan, et see lugu ei ole siin minu mõelest kõige meelde jääva. Ta on siuke nagu hästi laiali valgu, et... Sa mängid seda esimesed 3-4 tundi ja pärast seda saab põhimõtteliselt unustada ära, milles sul kogu point üldse oli. Teem! Me ära mine nüüd sinna, sind on vaja kaitsta. Tuletab meelde presidenti, kes võttis enda automaadi ja mängis kangeles. Mhm. See on meie lemmikmissioon, ma ütleks. Ma arvan, et mõlema puhul. Nii, poja, pista pea välja! Näita oma kaalikat. Kus sa oled? Opa, ma näen siit küll. Ma ei taha, et sa viskaksid türbel, nürbel. Ei ole vaja visata siin midagi. Kuredi. Oi, põlen. Põlen! Siin on hästi palju neid tüüpe vahel. Eriti nagu, tegelikult praegu võibolla mitte nii palju, aga aegajalt juhtub, et neid on... Mine nüüd peitu! Nii. Aegajalt juhtub, et neid on keskmisest rohkem. Nii ta kipub olema, jah? Siin... Okei, seal üleval on veel üks tüüp. Ma võiks teha tegelikult seda, et nagu nendes Division... Divisioni ja üldse Ubisofti mängude nende videotes üldse on vaata seda, et Tango 12 Tango 12 üleval. Mine piht, kurad. Op Oot, siin kohe tulen sulle appi. Ma olen nii kui nii su selja taga. Jah. Selles suhtes on okei. Vähemalt on hea turret. Ja Tango 12 tuleb, Tango 2. Kaks tangot. Pump püsside puhul ma ei ole nagu aru saanud, et... No nii, see läheb nüüd sinna üles, ma saan aru. Ütleme niimoodi, mis mind selle mängu puhul häirib, on see, et kui sul on pump püss ja sa teed lähedat lasu, siis see praktiselt võtab nagu nii vähe vaenlaselt elusid. Ma ei oska selle kaasa rääkida, sellepärast, et ma olen vist ühe korra vist pumpa kasutanud ja siis peale seda ma otsustasin hüljata selle taktika. No antud hetke muidugi oli see, et tal oli nii vähe elusid, et see headshot nii-öelda siis võttis ta kiirelt maha. Oh, sa poiss! Oi! Sall! Jaa, nagu siuksed asju naljalt ei leia. Ma arvan, et see on nagu tegelikult... Oluline asi, mida mainid, et kui esimeses osas oli riiete leidmine, noh, suhteliselt lihtne. Mäletan küll, et minu karakter oli piisavalt nii-öelda mitmeküline, siis Division 2 puhul on tutvustatud nii-öelda poodi, kus sa saad enda erinevaid riided osta, enda leed tähendab.
Ja see tähendab, et nii-öelda päris maailmas sa saad neid tunduvalt vähem. Ja kuna sa saad neid tunduvalt vähem, siis ilmselgelt ei ole siukest ägedat momenti, kus sa saad neid... Mul läks mõte kadama, kus sa nagu saad pidevalt enda välimust muuta ja on see point, kuhu ma tahtsin jõuda. Jah, ega mulgi selles suhtes on praegult kasutusel ainult see, mis mul eeltellimisega kaasa tuli, see kostüüm. Ja vist ma sain nende Ubisofti punktidest. Ubipunktid. Nende eest sain ka endale siis vist ühe või kaks kostüümi osta, et üldiselt nagu ei kutsu väga sinna Ubisofti poodi neid eraldi kosmeetilisi lisasid ostma. Talk to hostage. No nii, Bradley. Bradley, mis su probleem on? Bradley, räägi, mis sind vaevab. Many or tail. Mis vaevab sinu südant. Okei, mis on complete cool. Selge. No see on... Oi! Ma sain achievementi. Oho. Crafty collector, collect 20 blueprints. Ma ei tea, mida sina oled teinud, et sa ei saanud seda. Võibolla äkki sa oled saanud selle juba. Ei mäleta tõesti. Mis meil siin veel on? See oli nüüd... Reel on siin. Jaa, vastab tõele. Vaatan, et... Oota, kus? Oop, siin. Jää. Ullalalala. Meil on kohalikus settlementis kaks väikest siukest ikooni. Me võime... Võime sinna minna, ma arvan. Oota, kus ma saan? Fast travel. The campus. On see koht siis ühes. Campus. Campusesse, jah. Sest seal on mingid tüübid meelde on ütlevad. Jaa, ma tahan väga valgesse maija tulla teie baasi edendama. Veidral kombel, siis kui me sinuga koos oleme mänginud, siis kui fast traveli peale on, siis teinekord see ei tööta, kuna mäng arvab, et ma tahan nii-öelda sinu tegelase peale siis seda fast travelit teha. Mäng arvab, et sa tahad midagi muud teha, iseseiselt olla. Kus ma nüüd neid, leidsin selle ühe tüübi ülesse. Mingi prill, osa juudas. Accept mission. Scott Williamson. Okei, ta tahab mingid, keegi peab mesilasi. Aha. Ja ta räägib melonitest. Mesilased, ja mesilased, mesi, melonid on märksõnad. Mesi magus melon. Ja keegi kellegil on mesipuud siin kuskil Washingtonis. Väga huvitav tegelikult pärast siukest nagu post-apokalüptilisel ajastul mesinik olla. Aga siin ei ole nagu siukest, kuidas ma ütlen? Üle võlli aetud see. See ei ole isegi üle võlli, aga see on see, et sul ei ole nagu mingis siukest tampi või sul ei ole siukest ärevust selles mõttes, et kohe võiks midagi pekki minna. Kõik on lihtsalt sellest, et selles mõttes, et nagu, ma ei tea. Hüänid ja need igal pool on true sons on nagu... Igal pool on midagi pekkis, aga samas nagu, et okei, noh. Arturo Pena, accept mission. Fucking assholes. They took Sam. Best goddamn marksman in this hellhole. Okay, Arturo. Hey. Sam used to teach people how to shoot. Cool. Ja nüüd me saame veel missiooni. Väga cool. Mis meil siin kõige lähemal on? Siin on, siin nurgas. Opa, main mission level 24. Nope, definitely not. Me oleme jätkuvalt 16 on ju. Jah. Siis me võtame, ma arvan, et võtame selle. Ja siis ega et muud olegi, kui et hakkame aga astuma. Mehed minema. Ja rändame sinna poole. Mind huvitab tegelikult, kuidas see mäng näeb välja PlayStation 4 peal. Kuna me ise mängime seda praegu Xbox One X peal, siis oleks väga huvitav näha, et kuidas ta päriselt ka PlayStation 4 Pro peal välja näeb. Selles mõttes, et One X peal näeb ta väga hea välja. Esimest korda, kui ma selle mängu käima pain, siis mul oli
selles suhtes nagu valus vaadata, et need detailid olid minu jaoks nii teravad. Taco Mexican food truck. Aga kuidagi jah, väga prügine on see keskkond siin. Jah, seda küll jah. No, selles mõttes ma arvan, et ma mäletamist mööda võibolla isegi kommenteerisin seda esimese osa puhul, et siin on natuke liiga palju rämpsu, et ma saan aru, et on apokalüpsis ja on nagu katastroof, aga for fuck's sake inimesed äkki koristaks enda järel. Natuke enegi, eks ole? Jah, selles suhtes, et see ei tähenda nüüd, et sa pead prügi maha viskama. Aha, sa oled siin? Ma mõtlesin, kus sa oled, kurrad. Selles suhtes ongi see, et nagu isenest on tuus, et sul sa nagu teine kord kohe ei aima, kus sul need vaenlased tulevad. Oi, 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 nad on üleval, sain. Selged pildud. Saaks uut seda poissi ka proovida. Ai, putka, raibes. Viskad siin Molotovi. Tule, pista pea välja. Sinuga on nüüd ühel pool poja. Järgmisena võtame siihikule su venna. Ootatud selja taga, assa. Veel vä? Selja taga ka vist. Hoia sa selja taga, see tüüp on maas. Meil seal üleval, op, kes see mul kõrval tulistas. Taga peaks olema ainult see üks tüüp. Oi, juutas. Ootatud, me jookse natuke siia alla poole. Aha, ongi seal. Op, oi juudes jõudsin enemy leader detected. Täpselt õige me oleme vist veidi halba olukorda saatanud sinuga siin. Ma arvan, et me saame sellest üle. Saame selle ületatud, jah. Oi, siin on kuldne poiss või? No pole ka ime, et on natukene siuke halb, aga siin on muidugi siuke süsteem, et sa saad kutsuda internetist inimesi küll, aga me vist ei ole. Minu mõelest sa saad isegi selle, kui sa call for help on, et sa saad kasutada. Ei taha seda. Ai juudas. Ei taha tuld. Mine mujale, ma kukusin maha. Oi, ja siit tuli kaks tüüpi ja nüüd ma olen surnud. Oot. Oi, see on väga halb. Mina olen väga surnud. Sina oled ka kohe surnud. Selles mõttes, et on nähtud kõike selles mängus. Väga veider oli see, et praegult. Nii, okei. Okay. Nii, jah. Nii. Kuhu sa liigud? Inspect, select respawn point. Mis meil on siin respawn point? Kas ma saan? Ei, ma ei saa. Näib, siis et ei tulnud. Ei, esimese korraga ei tulnud. Jah. Aga üldiselt on lootust. Nii, sa valisid ka selle jah, selle sama koha. Kämpuse. Selle suure settlementi, mis meil seal on. Mm-hmm. Oi, nii. Kahjuks nii kaugele mänguga jõudnud ei ole, et saaks näidata vaatajatele ka seda Dark Zone'i. No, see on teise video teema juba. Just. Ja sellepärast, et saladuskatte all tegelikult see ei ole üleüldiselt saladus, sellepärast, et see on avalik info, aga võin öelda, et ka esimese Division puhul tegime me kaks videot, kus näitasime üksikmängu ja siis näitasime ka Dark Zone'i teemat. So far, nii palju kui ma olen enda üürikese mängimise puhul Dark Zone'i puhul tähendab kokku puutunud sest, selle mängulaadiga, siis ta on nagu okei. Oi juudas! Siin on mingi suur kollane poiss. Opa, juutas! Ära tule siia oma vasaraga! Kusjuures need suured kollased poisid toodi siia mingi uuendusega. Sest siis, kui me alustasime sinuga mängimist, siis neid ei olnud. Aga kuvaldaga kohe. Jah, see on mingi kuvalda poiss. Opa! No enam ei ole. Oiss on jumal. Jeesus Kristus. Venal on nagu mingi jõhkralt mune, et tuleb lihtsalt kuvaldaga jaurama. No aga kui sul oleks neli kihti turvist seljas, kas sa ei tuleks? Ja võibolla tõesti. Muidugi tasub siis ära mainida, et jätkuvalt on vaenlased sellised klassilised, ehk siis tavalised tolgused, sellised natuke kõvemad tolgused, ehk lilla värviga tähistatud vaenlased ja siis kuldsed tolgused. Just. Ja ma arvan, et okei, tegelikult lähme siit üle, mitte siit vahelt, aga pisut tiiruga, siis ei tule need konkreetsed tolgused, kelle käes me eelnevalt vaeblesime.
vaevlesime, oi jah, näe siin on koer, kelle ajas me eelmalt vaevlesime, siis nad ei tule meid tülitama uuesti. World's End ja Beekeeper Jeff ootavad meid siin. Jah. Üleüldes on muidugi hästi, kui taaskord tule tagasi, siis prügi on palju, aga muidu on ilus mäng. Oi, siin on. Vahepeal tasub tegelikult üles ka vaadata, sest isiklikult ma ei ole selle aja jooksul, kui ma olen mängit, pole kordagi nagu neid maju väga vaatama jäänud, aga... No, oppa! Oi, ma kuuksin maa. Siin on üks tüüp. Üks tüüp? Ei, üks tüüp, jah, üks tüüp. Mis asja? Oppa, mis toimub? Mis toimub? Kuidas me ei saa hakkama? Me oleme natuke kuidagi, kuidas ma ütlen? Oota, ma annan alla. Alaleveldatud. Ei, mitte selles ei ole asi. Me oleme natuke liiga uljed võibolla, või? Jaa, aga samas praegult oli see... Nii, ta ei olnud mulle isegi kordik pihta saanud. Kus on... Aha, siia samasse kohe. Jah. No selles mõttes, et praegu läks hästi. Mm-hmm. See oli nagu tegelikult suhteliselt savi. Aga nagu üldises mõttes võibolla ei ole nagu me samal tasemel. Me peame ikkagi... Sain selle... Leidma üles selle võnke, et Tango 12. Tango 12. Jah. Ma eeldan, et see on parem. Nii, kas meil on siin veel midagi? Kas tulid juba üles või tulda? Ah, nii. Ja siin on üks kast. Aha. Oppa, kellegi postis nootsis on siin. Vii prügi välja. Samas, ma ei tea, seda nagu sinist ja lillat kraabin saab minu meest tihedamini siin. Kui esimeses osas. Oi, siin on relv. Nice. Loot. Nii, vahepeal toob enda relva parki ka vaadata, mis meil siin on. Arsenali, just. Londoni arsenali tuleb vaadata. Haha! Absoluutselt. Okei, tee lahti. Open that, boy! Ütleme nii, et... Nii, relvi on piisavalt. Kõik on... Oot. Meil on selline asi. Covert SRS. Sniperit ma ei taha. Aga see võib olla, vaatame, kontrollime korra. Ai, see on sniper, fuck that. Kõik on sniperid. Ei taha, ei meeldi, absoluutselt ei lähe peale. Aga Ragnarile ei meeldis. No, aga see on Ragnar. Olge mausud. See oli siuke väike podcast, nii oli. Kes tahab teada, millest me rääkisime, siis teine tase SoundCloudis. Level 1 raadio. Ja Spotify. Ja Spotify on ka, jah. Ossa juudes, mis siin toimub, mis masin see on. Wow. Okei. Okay. Misegi ei julge nagu lähemalt uurima minna. Opa, Jeff on rausselt seal all. Ja kui ta ei ole seal all, oi bläed, siis saab Jeff kolakat. Kiili vä. Jaa, temaga. Ei, aga siin on EFFF, siis ma ei tea, mis ta võiks olla. Kus ma saan nüüd... Ta on alla minna. Ei saa praegu. Mis asja? Aha, okei. Okay. Said või? Ei. Ei saanud. Okei. Okay. Mida fucki? Kuhu minema peab? Mul näitab marker, et sinna majju tuleks tagasi minna. Oi, oot. Jääb. Find a Jeff. Oi, siin on mingi kastike. Find Võtame, Jeff Keely. Teeme selle kastikese tühjaks. Ja siis lähme otsime selle kuredi Jeffi üles raisk. Jeff Keely on G-O-F-F. See ei saa tema olla. Mm. Ta on imelik Jeff. Ma ei saa aru isegi, miks on selline versioon Jeffist. See on kivi vanemate kapsaaeda. See on väga kindlasti kivi vanemate kapsaaeda. Kas, okei. Okay. What the fuck, kuidas? Okei, okay. Never mind. Leidsin selle koha ülesse. Ullala.
Find Chef 10, 12, op, never mind, kus, kus Chef on? Chef, Chef! Chef, kus sa oled? Chef kun! Ae! Ja nüüd ta näed tagasi tupp, mida, mida pakki? Nii? Ehe näide sellest, kui me ei saa aru, kuhu ja, me minema peame. Ja, see on täpselt klassikaline asi sellest, kuidas me üritame aru saada, et kuhu minema peab. Sellepärast, et ta praegu näitab, nii, Chef, 5 meetrit, tuppa! Ja siis läheb tuppa ja siis ta ütleb 5 meetrit õue. Nagu what the fuck, kus Chef on? Chef! Chef! What the fuck, Chef? Kus sa oled? Hakkab pihta. Jep. Vision 2. Kus on Chef? Ma tahan Chefi leida. Korra tasub äkki kaarti vaata. Mulle meeldiks Chefi leida. Ja kaarti on aga midagi. Ta on siin kuskil. Ma üritan siin sellel suurel platsil leida mingit uut... Vihjet. Uut vihjet, jah, kus Chef võiks olla. Sellepärast, et siia me jõudsime nagu esialgu. Aga nagu what the fuck? Nagu what the fuck? Nagu... Kogu loogika ütleks nagu, et me olime nagu esialgu õigel teel, et saaks siit alla. Mhm. Eks ole? Aga ei saa. Aga me ei saa. Ta ei lase. Nagu, what the fuck? Chef, what gives? Me siia, võtta. Kas ma saan siit, ma tahaks lihtsalt alla hüpata äkki. Ma tahaks siin ekka teha. Ei või? Siin mängus on hästi veider see, et sa niisama naljalt ei saa alla hüpata. See on nagu mis toimub? Nagu mis toimub? Et kui sul on mustad muremõtted peal, siis ära loodagi, et sa... Oh my god! Nii, mis selle missiooni nimi on üldse? Oi, mul on... Ai, see on kehvem. Kui me sellega hakkama ei saa, siis ma loodan, et äkki mõni meie vaataja annab meile vihje, kuhu me edasi peaks minema. Jaa, sest see on laivis. See on väga loogiline. Oota. Otsi nii kaua. Jah. Jah. Division 2. Ja Chef. The Beekeeper. Absoluutselt te võtsin seda praegu internetist, aga lihtsalt vaatame kohe. Igaks juhuks vaatame. Head doors to town to bla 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 bla. Enter construction hall. Get to the construction rappel down to Chef. Aga me ei saanud seda prompti ju. What the fuck? Ühesõnaga, me saime õigest aru, et peaks sinna minema. Ubisoft, su mäng on katki. Ubisoft? Mis toimub? Open the door, get move forward until reach an open courtyard with construction hall. Number 4. Snipers can be spotted. Kas me saatsime lihtsalt mingi glitchi otsa või mis toimub? Ta isenesest kaugelt nagu näitab, et see on kasutatav, sest ta vaata nagu vilksamisi. Need on siuke oranj see... Jaa, ma näen. Ma saan aru, et see peab olema, see oleks nagu loogiline, eks ole? Kohe kirjutame. Okei, keegi, kellegil on mingid muud probleemid selle missiooniga, aga mitte see, et saaks asju teha. Siia tulevad mingid suured pahad poisid. Kas me järsku peaks minema tagasi settlementi ja uuesti? Ootama, Anton. Mulle meeldub nagu, et nagu siuke video siseselt leiab aset selline asi, et me ei saa hakkama. Okei, siin peaks mingi tüübid olema. Mis oleks nagu loogiline, eks ole? Aga äkki nad on lõunal. Jaa, võibolla nad on lõunal. Sellepärast, et siin on security area on üks missiooni osa. Ja siin ei ole tüüpe, nagu me näeme. Siin on hästi palju sellist ala, kus võiksid tüübid olla. Näiteks see kredi
tünn siin on ju. Aga mida ei ole, on tüübid. Ja see on tegelikult suhteliselt halb. Sellepärast, et tahaks nagu tüüpe tulistada. Aga mitte päris elus, vaid Division 2 ja... Tahaks nagu tüüpe tulistada. Ruumid on küll siin hästi tumedaks tehtud. Virtuaalseid tüüpe tulistada. Ja kusures ma pidin enda nii-öelda brightnessi settinguid natuke näperdama enne kui ma sain lõplikult aru kuhu ja millal ja miks ma jooksen Division 2 täpsemalt siis nii, aga Jeff, mis toimis? Jeff Chan kus sa oled jah, mis toimub? Leaving Missionary, aga tõmmame korra meekud, sellepärast minu eest me ei teinud nagu väga palju siin alguses, et läheme ära ja proovime uuesti ja siis saame teada, kas opa, see on päris uus tegelikult, mida praegu teen. Yes. Oleme vandaalid ja lõhume avaliku vara. Ja siin on mingid tüübid. Ja mingid poisid juba tulevad. Kellegil on kilp. Tüüpid on kilpid, kas sa näed? Need on mingid For Honori vennad. Need on For Honori vennad. Raisk. Siin kusjuures osadel härastel on kilpid. What the fuck? Nagu need tüübid võtavad cosplayt väga tõsiselt. Ma arvan, et nad on käinud seal politseiaskonnas vargil. Mida fucki? Ja... For real siis too. Nagu mida fucki? Ja varastanud endale Riot Shieldid. Oh, kuule, siin on mingi punker. Kas see nüüd on päris? Ossa juudes, what the fuck is this? Ossa, what? Oho. What? What the fuck? See näeb küll tuus välja. See on vägagi tuus tegelikult. Mida fucki? Sain pihta. See on väga veider tegelikult. Või noh, natukene veider. Võibolla mitte väga veider, aga... Aga üldiselt ma olen maas. Sa juba lebad. Jah. Sorry. Tango 2. Tango 2. Tango kivi taga. Officer down. Teen. Fuck. Ühesõnaga... ei läinud hästi. Aga meil on veel võimalus tagasi tulla. Ja seda me tegime. Ja kohe täitsa alguses. Õnneks oli nagu normaalne. Oota, ma üritaks panna väikse granaadi vahelduseks. Või siis ei. Või siis jah. Ühesõnaga, et see tüüp sai granaati. See tüüp on... see tüüp on nüüd maas. Pead kasutama seda sõitvat granaati. Paneme selle ka siis. See tüüp saab nüüd seda sõitvat granaati. Lataki. Opa. Ja ma mõtlesin, et see teeb natuke rohkem tämmi talle, aga juu siis ei. Juu siis vahetele. See on hästi naljakas, et need tüübid nagu tulistad ja tüüp jookseb lihtsalt elu ees sinu poole. Mis sul viga on? Ta on enesekindel. Selle nimi on enesekindlus. Mis asja? No, what the fuck? Ma sain kaks, mida fuck? Okei, ma sain ka maha. Ma sain kaks laksu. Jah. Division 2, mis toimub? Mis toimub? Mis täna toimub? Mis värk on nagu? Köied ei tööta, poisid on lõunal. Ja ühe laksuga saame surma. Find bunker entrance. Ma lähen findin selle bunker entrance siin. Hästi lähedal. Ma lähen findin selle bunker entrance siin, eks ole? Eks ole? Ja nüüd viskame siia granaadi on ju. Ja see tüüp raisk. Ole seal, kus sa lähed, raibe. Tule siia. Opa. No nii, raibe. No, raisk. Pista oma pea välja. Oh, mida fuck? Mis kuradi fucking relvad teil on? Kas neil on mingi... Ehe tõestus sellest, et... Oot, kas neil on mingi X-id peagu all või? Kas me ei peaks siin olema praegu või? Kas see asi on selles? Oota, ma lähen vaatan. Oota, ole siin. Oota, ma lähen vaatan. Nii.
Jep, ja me ei peaks enam. Sest nad on mitu levelit kõrgemad, selge. Saime. Mm-hmm. Saime aru. Ju siis kunagi tulevikus tulemisi tagasi. Just. Aga kus kurat on Jeff? Jeff, kuhu kadusid? Jeff, kus oled? Tule siia. Muidugi missioonid on siin kõik minu meelest suht ühe ülbased, et nagu pead... mingit variatsiooni sul väga ei ole. Ei no lihtsalt variatsioon on selles, et kui palju sa pead tulistama. Tulistad pihta. See ongi variatsioon, kas tulistad pihta mööda. Nii, Jeff, kui siin ei ole tüüpe, raisk, siis ma ei tea. Oota, kui see... Siis nüüd on lootust. Kui siin Jeff ei ole, siis ma ei tea. Siis ma lähen lasen esimese tüübi maha, kes näeb välja nagu Jeff. See ei näe välja nagu, et siin oleks Jeffi. Tau. Või noh, üldse kedagi. Sest siin peaks olema praegu kedagi. Keegi tähendab. Kus on tüübid? Kus on inimesed? Mis toimub? Absoluutne null. Jeff? Jeff? Ae. Jeff! Okei, suht nukker. Aga teeme äkki kiire... Nii. Fast traveli sinna settlement ja proovime uuesti. No, üritame. Settlement. Oi, valaisi. Ta on fast travelida. Yes. Jeesus Kristus. Ühesõnaga, Jeff... Sa läksid siia, eks? Siia kõige lähemasse. Mm-hmm. Jah. Jeff, kui sa kuuled meid, palun tule välja. Meile. Palun tule välja mängima. Ole viisakas. Ole nii nunnu, nagu what the fuck. Ole nii nunnu. Nii. Kus, oota, me tahame seda, me tahame siia, on ju. Jeff. Jeffir. See on hea nali, selle pärast, et see kõlab nagu Sefir. Jälle, nagu... Mis? Ai, fast revelant mul. Okei. Siis me ootame selle pärast, et... Vaata, näeb sinu vaa kaadrit. Ma nii kaua panen auto uksi kinni. Seekord ei ole kahjuks achievementi selle eest. Jälle sunnustasid auto uksed lahti. Ei no, selle eelmises mängus oli, kus üles achievement sellest, et sa paned piisavalt palju auto uks kinni midagi sugust. Ühesõnaga, seal oli auto ustega seotud achievement. Siin on sama mehaanika, aga lihtsalt achievementit ei ole. Nii, lähme proovime uuesti. Okei, me lähme siia poole. Nii, City Pass. Siin on mingi tüübid, ma vaatan. Yeah, boy! Sa oled history! Opa! See läks hästi. See on ka tüüp meeda. Jep. Mhm. Ma loen. Reloading! On your six. Opa. Yes. Tango down. Ja mis iganes veel? Oot, seal on ka üks tüüp. Okei, selge sain. Oota. Tango down. Juba maas. Oot. Tango tuo Tango twelve. Ei, see oled päris twelve. No okei, see on heakene küll. Tango twelve-ish. Twelve-ish, jah. Tango, oota. Ja tango down. Nii, väga hea. Sobib juba nagu hitib see klassikaline taktikaline liikumine. Siin ei ole vist keda. Op, keegi ikka on. Juba. Op, mis asja? Keda tulis? Ma olin siin asjade taga ju. Mis toimub, on minu küsimus. Minu küsimus suurel ringile. Aha, seal on mingi, what the fuck? Kes see tulistab neid toh? Kes see neid tulistab toh? Kas see mitte see sama koht ei ole, kus me enn... Ei, see on mingi... Hingusele läksime. Minu arust see on mingi muu koht. Me olime seal kõrdi metroos ju. Jaa, aga me vaheb... Kas me olime seal ka üleval ka? Ma ei küll ei mäletaks, ausalt öelda. Selles suhtes, et... Olge mausad siin... Kõik asjad nagu sulanduvad ühte. Mm-hmm. See on lõbus mäng, aga väga üheülbaline mäng. Jah. Selles mõttes.
kui sa nagu küsid, et mis, milline missioon sulle kõige rohkem Division 2 juures meeldis? Siis ma küsin, siis milline ütled, neist? Siis sa ütled, jah. Jah. Igataes. Üks neist kindlasti. Oli hea. Ja see oli, oh, Kera ennast. Jee, boy. Issan, ma olen seal taga, tundub, et oleks nagu mingi hiiglane raisk. Millega me oleme seal? Ai, see oli see. Me peame nii kuni otse minema sellepärast, et me muidu läheks sellest läbi. Sellest kadalipust, mis meil kunagi probleeme valimistas. Sest seal oli tüüpe. Aga siin tundub olevat... kuldne poiss. Aga siin on omad ka nii, et me saame jagu temast. See on see vasaraga poisu. Vasara poisu. Issan jumal. Kuidas saab see vend alles olla? Ma küsin. Lae ära! Tootsin öelda lae ära. Aaaa! Tulistada. Aha, seal on üks lila. Issand jumal, ma olen maas! Juba. See vasara vend võttis mind. Ta võttis mind vägivaldselt. Meheks. Ta võttis mind vägivaldselt. Natuke liiga vägivaldselt. Vassa poiss. Nii. Ei, mine eemale. Mine... mujale. Ma ei soovi sind. See on juba nagu peagu Dark Soulsi tunnetus. Põhimõtteliselt jah. Oota, nii. Nii, ma tulen nüüd korjan su riismed ülesse. Riismed ja jäänused. Sinu viimase söömata kavanossi. Nice. Jee, boy. Ma olin küll täiesti surnud, aga nüüd ma elan. Mis te peal pakuta mulle? Siin on mingit natuke ämmat. Aga... Noidi. Nii. Okei, Jeff. Türbel, nürbel, ärge tulistage. Ma lähen lihtsalt otsa edasi. Jeff, siin on jälle mingi boss. Ja siin on mingi tüübid. Ma ei taha. Ei taha. Issa. Vass on... Ai, praam. Oot. Ma üritan. See tundub, et me oleme jälle sattunud valesse. Ai, never mind. Miks ma sain mingi kolme lasuga ära? Miks siin on mingi tüübid, kes on fucking 300 plus fucking kilbiga? What the fuck? Mis toimub? The Division 2. Ubisoft. Ubisoft, palun. Mis sa tegid? Ubisoft at thedivision2.com. Mis toimub? No heakene küll. Millal ma saan nagu päriselt Jeffi näha? Ubisoft, mis toimub? Ma tahaks nagu Jeffi näha. Aga googelda Jeffi pilti. Jeff. Big Giffer Jeff. Kirjuta Facebooki talle. Big Giffer Jeff, mis toimub? Millin sa oled? Ma tahaks sinuga kokku saada. Kirjuta mulle. Helista mulle mobiilile. Kuulen su häält siis kõik jääle. Nii. Okei, see kord päriselt. Big Giffer Jeff. Nagu kui me see kord seda missiooni ära tee, siis me lihtsalt ei avalda seda videot. Nagu päriselt, what the fuck, Ubisoft? Ei, siis me just peaks avaldama. Okei, never mind. Ühesõnaga... Ja otse Ubisoftile saatma selle. Yeah. Poisid, mis toimub? Mis teil viga? Eves! Eves, palun vaata seda videot ja siis tee sellest enda järjeldused, eks ole. Meie tahaks väga hästi Ubisofti mänge mängida, aga kahjuks sina ei luba lihtsalt. Keegi oli siin, aga ma jooksin mööda. Minu mõelest Division 2 ühed loojad olid ju rootslased. Massive Games on selle studio nimi, see peaks olema vist kuski mingi Skandinaavia teema küll. Jah. Tõenäoliselt rootsi oli nugis. Võibolla mingi muu, aga... Aga props. Props rots. I. Fucking ma sattusin tüüpide keskele. Mida fucki? Need tüübid, kellega sa matistad, on level 18. Okei. Nii et see pärast me ei saa...
ja kuule , halloo nagu leige ei tee elu sees nii kaugele . ei , see on videomängu ja leige ei tee vabalt lendavad siin kaugele . kus see Jeff on ? Kas nad said juba surma või ? jaa , sest ma panin siia selle . heakene küll . kus on Jeff ? ei , oot , ei , mis asja teed ? pane nüüd see ära . väga hea , nii . Jeff on siit kuskile ülespoole . Teoorias . ma loodan . Manny Ortega , minu lemmiktegelane . kui sa küsiksid , et kes on minu lemmar karakter Ubisofti The Division 2-s , siis see oleks Manny Ortega . Võib-olla agent Kelso oleks number 2 . oota , okei, see on siin , never mind . jookse ringi nagu lollakas . äkki nüüd saame siin Jeff ei lähe küüned taha . äkki nüüd saame siin suure õue peal kellelegi siin on tüübid , lõpuks ometi . Holy fuck . Lõunalt tagasi . Ja ma ei tea , mida nad enne tegid , noh . Viskame sinna ühe väikse . No nii , poisid . Hakkame pihta . Tulge siia , näidake enda nägusid . Ja ma teen teile ka 1-0 , ütleks nii . Nonii . opa , kes see viskas selle ? ma üritan neid nüüd flänkida . See on selle mängu nii-öelda võlu . põhimehaanika . ja siin on üks tüüp , vähemalt üks tüüp , aga siin on tegelikult rohkem neid . ma ei näe , kuku pikali , tüüp sai ära . ta sai pihta iseenda granaadiga . ja see on teinekord hästi naljakas on vaadata , kas tüüp lihtsalt sureb iseenda granaadi tõttu . ma arvan , et see on aus ka , see on vägagi aus . oi . poisid , jätkab nüüd eksisteerimist . sina , poja , mine mujale , said ära . Ops . kus see snaiperi raibe on ? Raibe , ma näen küll sind sealt valgust . valgus ! Hele , sini , tore , tume , roheline valgus . mul on su abi vaja . oota , kas sa oled maas või ? jah . Fuck , see on halb . Kus sa oled maas ? Tango 9 , oi , plinn , ally down , oi , mine , oota , never mind , nii , kõigepealt me võtame ühe medikamendi , seejärel paneme ühe granaadi teele , rullgranaadi , mis on üks meie võimetest , ja seejärel jõuame siia ja revive ime sind loodetavasti , kui keegi ei hakka nüüd nusperdama siin . oi , pljad , ja lõpuks ta hakkab seda tegema . Nusperdamisest rääkisime . aga siis tuleb tagasi joosta . või tagasi nii. Rulluda . ma loodan , et rullgranaat ei ole kuskil läinud , ma loodan , et ta jõuab enda sihtmärgini . ja milleks on siis see tüüp seal kõige kaugemas nurgas ? Lammas all paremas nurgas . eriti paremas . nii , poja , tule siia , sa said ära , ma näen sind küll ja ma ei taha sind . mine siia nurga taha peitu , ühesõnaga sellepärast , et see on spetsiifiline nurk . opa , lännu , poja , lännu . Jonii . Juhhei. Väga hea , lõpuks ometi . kas nüüd saame lõpuks Jeffini ? oli Jeff ? ja . Beekeeper Jeff . tarupidaja . Geoffrey . ma loodan vähemalt . kui sa tuled ka siia võib-olla siis , never mind , interact , jep . lõpuks saab . Oh my god . noh , selles mõttes , et keskkonnal on päris huvitav . Vaheldust on veidi rohkem , sest ausalt öeldes
siukeste nagu koridoride ja majade vahel tuiamisest on mul kaunis kõrini. Nii, meie selja taga on mingid härrad. Härrad, paluks ei. Paluks. Ah, sa oled sina. Kas sina oled chef? Mis sa oled chef? Chef, miks sa oled endale halvad sõbrad valinud? Chef! Plüssu! Tusi. Ära tule ka siia, sellepärast, et sul ei ole mõte, et siia tule, sa oled surnud! Poja! Siis, kui me praegu muusiumis võitleks, siis nendest poistest saaks ajalugu. Me oleme muusiumis võitlenud, kus võrst? Jah. Oleks võinud seda nalja siis kasutada. Oi! Oi, putka! No nii. Minu oskus muidugi on neile vaenlastele pihta saada on siuke kaunis vile. Tusi. Nii, see mees on maas, Nii, see poiss on... See mees on ka maas. Nii, sina, ma näen sind seal üleval. Sina oled ka maas. Ja sinust on tehtud metro hot dog. Opa. Ja seal on see üks tüüp. No ära siple nii palju, raibe, tule siia. Tule mu juurde. Tule siia, boy. Misegi austades nii pime on, et ei isegi ei näe. Teda ma? Jah. Ta oli seal, kus sa just tulist. Ta oli seal sõna otses, mõttes ja, oli. Ja rõhk sõnal oli. Nii, ja nüüd me saame tagasi minna sellepärast, et Jeff on jälle mingis pasas. Jeff on järjekordselt sattunud sündmuste keerisesse. Ma arvan, et Jeff ilmselt võttis kas laenu jõi valede sõpradega. Või tegi mõlemat. Või käis liiga palju kasiinos. Või tegi kõik korraga. Ma arvan, valede kõige sõpradega. Korraga. Ühesõnaga, tal on valed sõbrad. Enne sõgude laen võtsis. Jah. Igate pidi on valed sõbrad. Ma nägin siin küll raisk. Pista ma pea välja, tussia. Nii, lännu. See on kõbelise huvitav asi. Keegi sai surakad. See sama tüüp. Oi, see oli päris hea. See oli päris hea teamwork praegu. Keegi on kuskil külje peal, ma vaatan. What? On või? Ongi nii või? Ossa poiss. Opa! Üks suur härra tuleb siia kohe. On küll, vastab tõele. Nii, paneme selle teele, paneme rull. Rull granaadi teele, mine nüüd! Mis sa siin? Opa, ma olen mingi mürgi pilve sees, ma ei taha siin olla. Mul ei meeldi siin olla. Ossa poiss. Ära surma saa. Isa. Mis asja? Mida? Opa! Mida, Helle? See on otsin arasu. Siin on päris palju asju, mida üles korjata. Kellega sa on maidistad? Siin üleval on paar härrat, kes... Sina seal! Tule siia! Tule, ma räägin nagu, mida mina asjast arvan. Ühesõnaga... No nii! Istu maha! Sina ka! Istu maha! Raibe! Kus Jeff on? Räägime temaga! Jeff, tu siia! Kuule, meil on tõsised jutud vaja... Mine kuredi hoolid senda fucking mesilaste eest! Mis toimub? Jeff? Kas sa saad temaga rääkida? Jeff? Oh! Aha, interact! No nii! Jah, tuli ära. Jeesus Kristus. How about a nice jar of liquid gold? Ilmselge, et see poiss käis ikkagi valed sõpradega kasiinos. Jeff, mis toimub? Jeff, millised on sinu eluvalikud? Palun. Palun, ma tahaks teada. Kaunis nürid. Mis toimub nagu? Peekeeper Jeff, mission completed. Nii,
ma jumal tänatud , ma loodan , et nüüd me saame Valgesse Majja , mis on meie kodubaas , panna üles ka mesilastarud . just nimelt . miks siin sajab ? sest okay, see on... pesupäev on . okei , sain aru . nii , oota , aga kuidas me siit ? jaa , see on hea küsimus , kuidas me saaks minna siit , mida enam siin olla rohkem kui 1-2 minutit . kuidas siit minema saab ? puhtaks pestud . kuidas siit minema saab ? oota , never mind . op , siit . ei . selged pillid . siuke ta on , siuke oli Jeffi päästmine . ma arvan , et miks nii halb ilm on . aga lähme tuppa ära . Nüüd oleks muidugi vaja teada , kus tuba on . see on järjekordne . siit . tähendab , me peame siit minema nüüd ringiga , sest otse ei saa . ja muidugi , sest miks peaks saama otse , kui saab ringiga . just . Division 2 , vabandust , see on Ubisofti põhimõte . miks peaks saama otse , kui saab ringiga minna ? Oh boy , ei , siin ei ole ust , siin on mingi muu pask . siia . see on mingi muu pask , oota , mida fuck'i , seal üleval , yes , leis , väga hea . Hell yeah . Oh yeah . Oh boy . see on tore , see on pime on . siin on mingid tüübid , see mingid tüübid kaitsevad midagi , aga ma ei luba neil seda teha . Fucking hell . see oli küll mingi kamikaze . see oli väga kamikaze , siin on üks tüüp veel . muidu on . kas ka tema on kamikaze ? ei , ma ei usu , sest ta muidu oleks jooksnud minu poole . näed , on jep ja . Täna tahab mu tegelane igale poole kinni jääda . jaa , see on samuti klassikaline teema . hei , hopsti , see oli Division 2 . just . Tähendab , jätkuvalt on . Ma arvan , et me tõmbame siia joone alla , sellepärast et me üritasime nii kaua Jeffi aidata , et me ei jõudnud midagi muud väga teha . Üleüldiselt ma ütleks , et suhteliselt lõbus mäng on , tegelikult , kui võtta arvesse neid frustreerivaid elemente nagu see , et Jeffi ei leia . just . aga miks mitte mängida ? selles mõttes , et nagu Ubisoft mäng üldse . Ma arvan , et sellega ongi mõistlik lõpetada . tšau .